Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Constitutionally, we can say there is no constitutional provisions in our country that bounds the agreements. But if things go like this, do you think we are heading in the right direction? So I think Malawians can have the answer. If we have been bypassed, yet we sign an MOU with Alliance for Democracy, I don't think that the direction that Afford has taken, I think, is the right direction. Thank you so much. So maybe at this point in time, let me give an opportunity to 2 or 3 questions, because I hope all Malawians that have been watching and are still watching, maybe the media, you have got some things you would want to ask. We believe in transparency. We believe in interaction. So maybe at this time, let me ask 2 or 3 questions, and then we close. Thank you. Sinanga ndi Robert Mbetewa kuchokera ku World Summit. Timafuna timvesese ndinu Vice President wa chipani cha Afford. Padakali pano position yanu ndio tichani mwatuluka mu chipani cha Afford. Zomwambiri. At least akamayankha zikhale kuti mafuso alipo angapo. Ndizela bafuso wafusa nzangayo kuti lero achihana adati abwerera kubweraso kuti atuluka kumgwirizano wa chipani chimene apanga ndi DPP. Inu mupitirira kukhala nawo ngati membala wa Afford, kapena you have completely lost trust in him, his integrity as you put it? Ine dzina langa ndi Ronald Judge kuchokera ku Nkoma Synod Radio. Ndimafuna ndimvetsetse makamba kuti pazifukwa zimene mafotokozazi simuchita kampeni, simukhala nawo gulu lopanga kampeni kuti anthu avotere nawo DPP. Ndimafuna ndimvetsetse pamene kuti ndiyeno muchite kampeni kuti anthu avotere ndani pazisankho za pa 16 September. Dzina langa ndi Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Ndi kuonjezera zimene afusa nzanga. Simupanga kampeni yopanga advance Genius andipita mtalika pa ulendo umenewu. Inuyo zikakhala kuti mmene zachitikira kuti mwina Afford kudzera mutsogoleri wa Chihana apitirabe chonchi, muli ndi malingaliro oti mwina ndi chipani chimene mukhoza kuchipanga endorse kapena zitani kutsogolo kutengera kuti ngasi ndi decision imene mtsogoleri wa chipani wapanga, komanso zinatheka bwanji kuti decision iyi ipangidwe inu kusiyani kumbuyo potengera kunena kuti inu ndi wachiwiri wa chipanichi? Mukuona ngati kuti mwina si munatengedwe ngati ofunikira kwambiri zikomo? Okay, dzina ngandi taonga Sabola Magwenya Chiro Times Group. Potengera kuti bungwe la meki silinatseke nthawi yotengera zikalata. Inu ngati Afford muli ndi malingaliro okatengaso zikalata zomwe zingapangitse kuti mukaime nawo pa ballot pamene a president anu alowera kumbali ya DPP? Zomwe Ndipeleke kwa Commander in Chief, Komaso the table to respond to mafunso amene afunsidwa. Zikomo kwambiri mafunso amene afunsidwa pano. I think ndiyankhule chichewa kuti mwina amalawa amvesese bwino. Choyamba
statement hii ili clear tunena kuti a president a Alliance for Democracy ni muntu wabwino kwambiri ndipo wagwira ntchito yotamandika kuchizusa chipani chimene chipani sogolo lake sizinali kuziwika bwino. Pachifukwa chimenechi chinali chophweka ta ndifikira kuti tigwire ntchito limodzi, ndinanena kuti ndinawomasuka kuti tigwire ntchito limodzi. Zifukwa zonse tinafotokoza siku limene tinkapanga mgwirizano. Ndinayitanisa Torankani, ndinafotokoza kuti tigwira ntchito limodzi ndi cholinga choti timange Afford wamphamvu. Pazifukwa zingapo zimene tinaona kuti Afford yakala ikufoka mphamvu, chifukwa chimodzi chinali chonena kuti Afford yakala ikulowa migwirizano yoti simapanga contribute kumanga Afford. Mapeto ake migwirizano yoyo ndimene imapwasura Afford. Chimachitika migwirizano imapanga overshadow agenda ya chipani cha Afford. That's why enafe taona usogoleri wanzeru wa Comrade Enoch Kamzinge Nchihana. We said tigwire nawo ntchito tilimbikise chipanichi. Chifukwa chipanichi whether winner afuna safune chipani chofunikira pambiri ya demokrasi ya Malawi. So strategic plan ya Afford, one of the threats imene tinaiona as a threat kuchipani chatu kuti tisakure chisakale cha mphamvu ndi ma alliance opanga ngati amenewa. Naperekapo zisanzo. Now titagwirizana agenda inali yoti TN timange Afford ikale ndi mphamvu. Koma panopa tikuona kuti mwina tapangaso mistake imene yakala ikuchitika kumbuyoko. Amati once beaten twice shy. If we were once cheated as a party, tinanamizidwapo. History sunga fufute oro andu atayesa kuisinta motani. Tinanamizidwapo. How sure are we that chipani chomwecho ndi usogolero mweo this time around they are going to obey or follow the dictates of their alliance agreement? Chimene nimafuna ndisindike pano ndi ichi. Tikamapanga migwirizano tiziyang'ana Amalawi ali kumudzi. Kuti mgwirizano umenewu Amalawi aulandira bwanji. Kapena mgwirizano umenewu utandiza Amalawi. Tikuyankhula zimenezi Amalawi anzanga chifukwa chonena kuti nthawi yambiri tikamakambirana migwirizano anthu kumangokhala kuganiza maudindo atagawana awatenga ichi koma mapeto ake maudindo awo amatandiza dziko latu. You find that the answer is no. Now ife chimene tikunena sinanenepo kuti tachoka Afford ndi chipani chatu, ndipo sinanenepo kuti mtsogoleri watu walepera ndi oyipa. Ayi si oyipa, koma fundo ndiyonena kuti tasempana maganizo pankani imeneyi. Sikuti sinayankhulepo zinthuzi, mwina ena takumaona kuti mwina tikungoziyankhula panopa. Inside takhala ndikuyankhula kuti mwaine mumene ndikuziwira this is not a go zone, this is not right. Chifukwa chimene ndikunenera izi tonse Amalawi tikuziwa 4 years ago 5 years ago anthu anadandaula zinthu zambiri zinasokonekera muziko muno. And is it true kuti today ife tomwe Afford inali mu Tonse Alliance imene imachita question kuti sizinaende bwino a DPP achoke alepera kuyendesa dziko? Pali chinthu chanji chimene mwina DPP apanga pano cha chilendo chimene tingaone kuti asinta panopa titakuwakhulupirira? Izi ndimafuna anthu amvesese sinkani yodana. Ine nanena kale even ku press conference ya ku convention ya Afford nanena kuti ndilibe chifukwa ndi munthu
ndilibe chifukwa ndi DPP, ndilibe chifukwa ndi president wa DPP, and nkhondo tinamenya mu 2019 sinali personal, panali zifukwa zimene tinapangira choncho Malawi. And chifukwa chimozi ndichoti my Jane answer anaononga zisankho zinapezeka ndi TPEX. Nanga zinthu zikaonongeka kapena zinthu zikabedwa kuyankhulapo ndi mlandu. Amalawi, they are the best judges. Now, inuyo can you imagine Amalawi anzanga? No se kumene muli. Come in my shoes. I led the struggle and I faced my challenges ambiri. Misampa yoti andipe yosiyana koma Mulungu kumwamba aliko ndili moyo paka na lero. Now, agenda asa omwe ajamene timati mwaononga zisankho. Ine Timothy Mtambo ndi parare ndikuti John Ansa muvotere. Anthu azanena kuti ndine ndani. Ndazungulira mutu kapena ndikuganiza. Pachilungamo zinthu tiziziona mwa chilungamo. If DPP for example anabwera kwa Malawi kuti Malawi tili pampando zakuti tinayendesa bwino kwambiri, ndipo mkatipa sampata tizapitiriza. Tili pampando zakuti sitinachite bwino pepani ya Malawi, mkatipa sampata izi tizapanga bwino. Pachizungama tili mosifu. Then tikananena kuti anthu aja ndi omwe aja, maplayer ndi omwe aja ankasewera mpira koma avomereza kuti sizinaende bwino. Koma pano kutiuza at return of proven leadership. So does it mean that Amalawi analakwisa kunena kuti DPP alepera kuyendesa ziko? Answer yoyo atakuyanka Amalawi paoka. Now, I don't want to go down in the history of this country as a figure that contradicted himself. That 4 years ago, I said they have failed to deliver. 4 years later, they have not changed players. They are the same players. They have not presented any new serious agenda. If we were to ask ourselves as a Ford, what agenda has DPP presented now? You to do, no. Zina na kuika kuma papa yes, mwabwera ndi moto. Maybe Malawians are the best judges. Mwina mwamvako ka agenda kuti ineyo sinanve, but it is on principle. And sisi kutantauza kuti ife tukunena kuti afford isapitilize zimene kupanga. Si majority rule. Kunali neki andambile anati tugwizana nazo. Tikumvana? So, the few, bwino wa democracy, imaremekeza the majority, ndipo imaremekeza the minority, kuti na also ma views yao ayankure. Ineo ndinaona ndia zinzanga hao, kuti tiyankure, pamawa muzidabo kuti mwina bwana atu, alindi guru la DPP, ife paribe muzidi, chukuchitika nchani. Paja propaganda ndomati, they are not seeing eye to eye, ayambana. Ine president ndine siti na ambane china chilichonse. Ndima atenga ngata chimwene anga, and pandare ndima punzira zintu zambiri kwa iwo. Koma lero nwangofuna nene kuti pankani yogwira ndi DPP inesi ndigwirizana nazo chifukwa DPP ndiyo mweija mwina kana gura ma players abwera kwa nyuwani kanane kuti kwa bwera nyuwani lero rino taunaso kwa bwera comrade Jane Ansah amene nditu oro mwana wangono mkamufunsa maziwa ati kunari mavuto kuno tinata andrama zankani sanko ziwiri chifukwa sanko zatu anapa TPEX. So nimafuna timvesesane kuti ifeo tilibe option ata muta kufuna ndani chifukwa antu mmakonda kutiika mawu nkamwa kuti ngatakana which means therefore B. Pano ife sitina nenepo kuti tukufuna wina wache. Chimene timafuna is to have a strong afford to support agenda ya president watu ayenda ziko ronse kulimbikisa chipani. Chimene tukufuna to have my MPs ampamvu ku afford otazitandizira ku parliament ngati mmene afford inalipoyambirira. Ndawa ukamanena kuti simpanga campaign for our mpangira campaign ndani my MP afford aliko
akatifuna makansala ma MP tizipita si ya president atusa kuima pa president. So panopa tasala ndi makansala ndi ma MP oti titakupanga campaign. I think council mwina mutakana ndizi wizi start sonjezera zikoma. I think Zambia the only points that I would raise is I think there was a question. I think the last question was are you then going to collect nomination forms and is anyone going to stand? There is only one president in the Alliance for Democracy and we respect that. We have a constitution and as Comrade has put it, we are a democratic party. I think one of the first. That name is just not there on paper, it's on the ground, and that's why maybe in other parties you wouldn't find people that would come out in the open like we've come out to contradict their leadership on a position. In AFOD we are able to do that. We're able to do that because we understand that our president as well respects the values of democracy. So our party is built on that. We are not intending in any way to have a coup. To take over the leadership of AFOD. No, AFOD belongs to us all, but one leader at a time, that's what they say. Yeah. And our leader as of now is Honorable Chihana, and we respect him for that. We will continue respecting him for that, for who he is and for what he's done for the party. So there's nothing like anyone is going to stand. Okay. If the president has chosen that he is not going to stand, and for good reasons, nobody else is going to stand because nobody else has mandate to stand on behalf of the Alliance for Democracy. I think I wanted to clarify on that one. Yeah, thank you so much, Council. I hope we have come to the end of the presser. I hope you will do an interview, I think after a day. So let me once again thank the whole media team for being present in this press conference. I hope Malawians, they are communicated the message that was brought here by Honorable. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.